Hor phano Sal Khai Rikha tini David Murasing Bubagra ni ganawa bacawi tini abono David Murasing budbasawo budpaya Chongmari batayo Chongmari paya anggi tongmani taklai 2026 BC o salono taiwaisa David Murasing Bubagra bai thangdi choba khaidi hini ri horjakmani phiaba tabuk abono taiwaisa bo Chongmari batanyani bakhak thangi tongmani tini amchani lukurok David Murasing no tini MDC ni achok thai sedes namlaino abono tabuk amchani lukurok ni bisingti Bubagra bai ri horjaknai David Murasing no MDC snamlaina hini tini hor phano Sal Khai phunukmani mangpli kasai phaika tini okokthai kothmarokno tuino Bubagra bo haino David Murasing no sawik narika tawana de taklai 26 haikeba 2026 OBC wo jongno taiwaisa hapang phaine TTAADC hapang obo tipramothani bisingtino khaijaknai thangi tongo hini David Murasing no kok kalangai thangka tini Bubagra amchani lukurok bahaino okoktai kothmarokno khanawi belekheno khatong thokjaklai tini hor phano Sal Khai rimano jeng hini hor Sal Khai mani David Murasing no tini lam sogui amchani lukurok belekheno kha hamjakma ya phari tini Bubagra no bo kha hamjakma ya phari ri hor mani koktoma phano kashuti phano kebengi beba kebengu no shibai Bubagrale 5v9 oh 5v9 Kansa 5v9 Bubagra 5v9 Kore kore Welcome.